We've had an amazing run through. Touch wood. Yeah, it's been incredible just to be on that stage. I'm very nervous. Dwi'n meddwl bod gwyl y llais really bwysig i Gymru, nid yn unig o ran dod artistiaid diddorol a blaengar o gwmpas y byd i Caerdydd a rhoi rhaglen falle gwahanol sydd yn annog sgwrs. Ond dwi'n meddwl bod hefyd o perspektif artist o Cymru. Dwi'n gweld o fel, mae'n gyfle mor dda mewn ffordd, oherwydd mae'n ymarferol, da ni'n cael cyfle i fod ar llwyfan mawr ac rhoi sioe at ei gilydd sydd yn gwthio ni i rhywle gwahanol a neu ni weithio'n well. I would like to teach you some Cornish. Dwi'n meddwl bod gwyl llais yn ofnadwy o bwysig, nid yn unig o perspektif cynhyrchydd ac yr profil rhyngwladol ond hefyd y perspektif yr artist a be mae'n roed artistydd o Gymru fyd. Yes, this is what I was looking for. Oedd e'n rhyfeddol, ie. Oedd gynulleidfa mor fywiog. Ni'n gallu bod bach yn swil yn Caerdydd ac oedd neb yn swil. Prynawn, oedd e'n gret.